Whai ake nei ko ngā tohu huarere mō ngā rohe o te motu āpōpō. Rangi pai huarere kei te haere ake ki ēnei rohe engari kaua e pōhēhē ka pūmau tonu te rangi pai huareretanga mō te katoa o te rā. Hei te ahiahi ka ū te ua ki ētahi o koutou. Tū a ua ki ēnei rohe hei te ata āpōpō. Rawe ki Whakatū mai te pūaotanga ki te kākarauritanga. Tēnei taha mai o Te Waipounamu, he rawe, he rangi mokopuna kei te haere ake hei waenganui i te 15 me te 17 ngā pā mahana, āhua mahana tērā mō tēnei wāhanga o te tau. Whakawhiti i te moana o Raukawa, he rerekē te kōrero ki Te Ika-a-Māui, arā, kei te ua mai i Whakaoriori ki Tauranga, ā, Tūranganui-ā-Kiwa, ā, ka āhua mao haere i ētahi o koutou hei te tuarā whānui o te ahiahi. Ua anō hoki ki ēnei rohe, Whanganui āhua pai ki a koe, 16, ā, tō pā mahana āpōpō. Ēnei rohe nei o Te Waiariki mai Taumarunui tatū atu rā ki Whakatāne, he ua kei te whakapōrearea i ā koutou mahi i te roanga o te rā āpōpō. Waihoki ēnei rohe, he ua tāmutumutu hei te ata ka ua tātāriki haere hei te ahiahi, engari ahiahi pō rawa, ana ka tāhaohao haere i ētahi o koutou.